dadam sevindim. Min dadamın günahı yok. Min dadam yaşlı. Min dadam Kıtay'da tümü de. Min dadam yaşlı. Min dadam hatoş oldu. Мен Фатима қарым. Мен дадамны сына. Айшажан қарым. Мен дадамды бір тапшыям күнағы ек. Дадамды че сим, кем ой етті жүрін. Айнжан мұсылбатты. Лагер жақыр кен кен. Кен. Үш төз пайды кен. Қама қайқырым кен кен. Дадамды күнағы ек. Dadamda çıkın kolay intim var. Ötünüm kolay intim var.